Molaimid. Anseo Coláiste Uisce, chuireann cuasaí fáil de scoláirí agus gur féidir lán gaeilge úsáid agus álainn in atmosfér atá dearfach agus príomh. Caithfeann siad an céad... A gaith, sa brónarm, tá ná ghlaigte anseo. A rís. Oh, my brónarm, caithfeann dul. Brónarm, faoi seo ná, seo an 3 uair tá sé seo tar éis tarlú. Just me hiiscin se tá I gceist. Whoa. Guys, brónar amach, tá an áit mí cheart a goibh. Seo Coláiste Uisce, I gConn do bhío. Sibh sé leis Uisce Éireann, níl muid ceangail se lena tálaí a churbe. Now, tá na hanamnacha díreach mar an ggéine ach, tá muid deanna ag sú.